Ti may kadwa asurat ni San Pedro. May kadwa Pedro, Kapitulo 1. Patgek akakabsat, kablaawan kayo, da kayo anaddaan iti pamati, anapateg kas iti pamati nga adda kada kami. Naawat tayo ti maymay sa pamati, gapota na linteg ti Dios, ken Hesu Kristo, amang isalakan kada tayo. Sapay kuma, taumad ado ti paraburyo, ken maikkan kay iti talna, iti panakaamoyo iti Dios ken Hesus nga apo tayo. Naggapo kanyak daytoy asurat ni Simon Pedro nga adipen ken apostol ni Hesu Kristo. Babaan iti nadyosan a panakabalin na ited ti amin akasapulan tayo tapno masursuro tayo ti agbiag akas pudno a Kristiyano. Maigapo daytoy iti panakaammo tayo ken ni Kristo anangayab kada tayo tapno mairanod tayo iti bukod na adayag ken kinaimbag. Kastoy ti panangted na kada tayo, kadagiti na indaklan ken napapateg asagot nga inkarina. Tapno malisyan nyo ti panakaradael, a pinarnuay dagiti na ilubungan at rigagay. Ket nairanod kayo, iti nadyosan a kasasaad na. Kapo iti raytoy, ikagumaan nyo nga inayon ti kinaimbag iti pamatiyo. Iti kinaimbag, inayon nyo ti panakaammo. Iti panakaammo, inayon nyo ti panagtepel. Iti panagtipel, ti panagibtor. Iti panagibtor, ti panagbuteng iti Dios. Iti panagbuteng iti Dios, ti ayat anain kabsatan. Ket iti ayat anain kabsatan, ti nadyosan gayat. Dagitoy ti kababalin a masapulyo. Ket no nawadwadda kada kayo, aggaget kayto. Ket agbungan to iti panakaamuyo, ken apo tayo a Hesu Kristo. Ngem ti siya sinuman nga awanan karagitoy, arap kinalipatan na, anaugasanen karagiti basbasol na itinapalabas. Isot gapo na, kakabsat ko, na ikagumaan nyo timang patalged, iti panangayab ken panangpili kada kayo ti Dios, tapno saan kayto asumina iti pamatiyo. Iti kasta, mapalubusan kayto, asumrek asiwaya-waya iti agnanayon a pagaryan ni Hesu Kristo, nga apo ken mangisalakan kada tayo. Daytoy ti kapuna akanayon nga ipalagip ko dagitoy kada kayo. Uray no ammo yun idaken natibker kayon iti naawat yo akinapudno. Pagaropek arebeng ko nga ipalagip kada kayo, dagitoy abanbanag bayat iti panagbiag ko. Amok apanawak ton daytoy matay abagi akas imbaga kanyak ni apo tayo Hesu Kristo. Ngarod aramidek ti amin akabaelak tapno kanayon amalagipyo, dagito'y abanbanag kalpasan ti ipupusay ko. Di kami nagusar karagiti na parbo asarsarita, idi impakaamumi kada kayo, ti man nakabalin ayaay na apo tayo a Hesu Kristo. Amumi ti sarsaritaan mi, tanakita mi amismo tinadyosan a kinadayag na. Adda kam idi sibay na, idi maited ken kuana, ti dayaw ken dayag a naggapo iti Dios Ama. Iti kuna titimek manipod iti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko, atong tungwek apakaragsakak unay. Nangagmira ito'y atimek, anaggapo sa dilangit, iti naikuyog kami kinkuana iti nasantuan na bantay. Iti kasta, at adamanan ti panagtalik mi, iti impakaamurag iti profeta. Pagsayaatan niyo, no ipangag yu rito'y, akas lamay sa pagsilawan. Agranranyag iti nasipket a lugar, aging ga itagbannawag. Ket agranyag karagiti puso yo, tilawag ti bitwen ti agsapa. Nang nangruna unay, laglagipon nyo nga awan ti makailawlawag, iti uuray anya apaddo, iti nasantuan asurat, iti bukod na apanunot. Taawan apulos, ti paddo a nagtaod iti nakem ti tao. Indalan kit diti Espiritu Santo, dagiti tattao nga agsao iti mensahe ti Dios. May kadwa Pedro, Kapitulo 2. Iti napalabas, timmaod dagiti sinan profeta iti Israel. Kastamet nga addanto dagiti sinan maestro nga umay kada kayo. Awan to ti makadkadlaw,
iti panangisirrek da kadagiti makadadael ken saan apod no apan norsuro ket laksiden danto ti Apo anang subbot kadakwada. Iti kasta kila at to adumteng ti panakadadael da. Oray pa ino kasta adun to ti tumulad iti saan anasayaat nga aramid da. Ket gapo kadakwada madadael to ti dalan ti kinapudno. Gapo iti kinaagom da pagsapol danto ti panangi pakaammuda karagiti parbo asar sarita ngem nabayagan anakasagana ti mangukom kadakwada. Ket saan amat maturog ti mangdadael kadakwada. Saan a kinaasyan ti Dios dagiti angheles a nagbasol intapwak na ket di ida iti infierno. Iti kasipngetan a lugar a nakakawaran da a pangururayan da iti idadateng ti aldaw ti panangukom. Saan namat a kinaasyan dagiti tattao nga awanan Dios iti dayti daan a lubong iti pinaglayos na ti daga. Nilaeng Noe anangi kasaba iti kinalenteg tinsalakan na agraman dagiti 7 at tao. Dinosa ti Dios dagiti siyudad ti Sodoma ken Gomora. Pinuoran na aging gaadim mapuda ket pinagbalin na ida apagulidanan ti mapasamak to karagiti awanan Dios. Inispal na ni Lot maysa a nalenteg a tao a nariribok iti kinadakes dagiti managlabsing iti linteg. Nagdaad iti sidong da ket inaldaw a natutuok karagiti dakes a nakita ken nangagna nga aramid da. Kas ipanagnek dagitoy ammo ti Apo nga isalakan dagiti nasingpet at tao iti pakasuutan da. Ammo namat agwardyaan dagiti managdakdakes aging gaadumteng ti aldaw ti panangukom a panagsagabada. Nang runa-unay dagiti sumursurot iti awis ti kinaderrepda ken manglalais iti turay ti Dios. Natured ken napalangguad dagitoy asinan maestro. Saan da nga agbuteng amang lais karagiti nadayag sa dilangit. Uray dagiti angheles idinto a napigpigsa ken dakdakkel ti pannakabalindang isuda. Di da aramaten ti pamabalaw iti panangidarum da kadakwada iti imatang ti Apo. Ngem saan apam panunuten dagitoy asinan mamaestro ti aramiden da. Kas dala kadagiti atap nga animal anayanak tapno matiliw ken mapapatay da. Madadael danto akas kadagiti atap nga animal. Gapo ta pinagsagabada dagiti sabali at tao agsagabadan tumet. Takitaan nyo tapno matungpal dagiti nailasagan at arigagay da. Aggaganas da itinalabas a panagragragsak da. Uray tingat aldaw. Dumaray damat iti panagsasangoyo iti panganan. Ngem nakababain ken nakaalas da aramid da. Maragsakan da launay iti panangalilaw da kada kayo. Kayat da akaiddaen titunggal babae a makita da. Saan da maumang agbasol. Iturong dapay dagiti nakapoy iti pakatnagan. Iturayan ida ti kinaagom. Awan duwa-duwa ang mailunod danto. Pinanawan da ti pudno adalan, ket nayaw awan da. Inaramid da ti kas iti naramid ni Balaam nga anak ni Bosor. Anagbasol gapo iti kinaagom na iti kwarta. Ngem nagbaladek ken kuana, ti basol na. Nagsao akas tao ti bukod na nga asno, ket pinasardeng na ti minamauyong nga aramid ti profita. Mayarig dagitoy at tao iti namagaan nga ubog. Kas dala ulep amayang angin iti napigsa. Insaganan ti Dios ti pagyananda iti mangliwang-liwang asipnget. Napigsa ti timek da ngem minamaag ken awan serserbi ti saawenda. Babaan kariti dakes at arigagay ken kinaderep. Ipalabog daragiti tattao amang rugrugi a makarukat iti dakes a panagbiag. Ikarida kadakwada ti waya-waya. Idinto nga adipen ida dagiti dakes at arigagay da tati anyaman amang parmek iti tao. Iturayan da ita
anang parmagken kuana. May salakan dagiti tattao, iti kinadakas ti lubong babaan iti panakaammuda, kin Hesukristo nga apo ken mangisalakan kadatayo. Ngem no makayawan ken agsubli damanen iti sigod nga aramid da, dakdakasen ti kasasaad da, ngem iti damo. Imbagpay kuma, adi na nasursuro ti dalan ti kinalinteg, ngem talikudan da, kalpasan ti panakaisuro kadakwada, tinasantuan na bilin anaited kadakwada. Ipakita ti napasamak kadakwada, apod no ti pagsasao, ken kanen manen ti asot ti insarwana, ken agsubli nga aglubnak ti nagdigos a baboy. May kadwa Pedro Kapitulo 3. Gagayem ko, may kadwan daytoy asurat ko kada kayo. Kadag ito'y dua asurat, pinanggap ko apatib keren dagiti pakinakemyo, babaan iti panangipalpalagip ko, kadag ito'y abanbanag kada kayo. Laglagipan nyo kuma, ti kinuna dagiti nasantuan a profeta, ken ti imbilin ti apo ken mangisalakan, nga impakaam mo dagiti apostolisyo. Umuna-unay, maawatan nyo kuma, akadagiti maudi nga aldaw, umayto kada kayo, dagiti tattao nga awan sabali a panggepda, no diti mangtungpal iti dakes at tarigagayda. Pagang angawan da kayto, akon kunada, inkari na nga umay, saan ka di? Ayan na nga rod, natayan dagiti ammami, ngam awan met tinagbaliwan ti amin, manipod pa nakaparswa ti lubong. Saan da abigbigan, ti kinapodno nga idion unana, nagbilin ti Dios, ket timaod ti langit ken ti daga. Naparswa ti daga, manipod iti danom, ken babaan iti danom. Ket ti danom metlaeng, wen, day di layos, tinang dadael, iti daan alubong. Ngem babaan iti isumetlaeng asao ti Dios. Mataginayon ti agdama al langit ken daga. Tapno dadaelen to ti apoy. Tamapuuran dan to inton dumteng daytang aldaw. Apan nakaukom ken pan nakadadael dagiti awanan Dios. Ngem gagayem ko, di yu liplipatan ti maysa a banag. Iti imatang ti apo, awan paggidyatan ti maysa nga aldaw ken 1,000 atawen. Agpadpada dagitoy ken kuana. Saan nga itantan ti apo atong palen ti inkarina, kas ipagarop ti dadduma. Ngem an-anosan na kayo ti apo. Gaputa di na kayat a madadael ti si asinuman. No diket kayat na nga agbabawi ti amin at tao, karag iti basbasol da. Dumteng to ti aldaw ti apo, adi mapakpakadaan. Kas iti yaay ti mannanakaw. Iti dayta nga aldaw, agpukaw to ragiti lang langit, akagiddan tinapig sa adaranudor. Ket matunaw iti apoy ti init, bulan ken dagiti bitwen, ket awanton ti daga, ken amin alinaon na. Yan tangay takastoy ti panakadadael to ragitoy. Anya nga rod akita ti tao ti pagbalinan nyo. Masapol nga idaton nyo ti bagiyo iti Dios, ket agbyag kay anasantuan. Kabayatan na, urayin nyo ti idadateng ti aldaw ti Dios. Aramidin nyo ti amin akabaelan nyo, amang papardas iti iyaay na. Ti aldaw apan nakauram, ken panakadadael dagiti lang langit ken panakatunaw to dagiti planeta. Ngem namnamaan tayo ti inkari ti Dios. Ti baro al langit ken ti baro a daga, apag naadan to ti kinalinteg. Iti kasta gagayem ko, bayat ti panagururay yo iti daytang aldaw. Makikapya kayo iti Dios, ket ikagumaan yo tagbalin anadalos, ken awan pakapilawan na iti imatang na. Naanos ti Dios, ket ibilang yo ti kinaanos na akas gundaway nga ited na. Tapno maisalakan kayo. Kastamat insurat kada kayo ni Pablo, ngayungutan tayo akabsat. Babaan iti panangaramat na iti kinasirib, ngayon dad ti Diyos kinkuana. Iti amin asurat na may papan iti daytoy, kasta di palpalagip na. Adda sumagmamano aban banag,
anarigat amaawatan karagiti sursurat na. Ket balbalikugan dagiti nengneng, ken nakapoy ti pamati na atat tao, akas aramiden da karagiti dadduma apaset ti nasantuan asurat. Iti kasta, yegda ti bukod da apan nakadadael. Ngem da kayo gagayem ko, ammoyon daytoy. Agannad kayo nga rod, tapno di kayo mayaw-awan karagiti biddot dagiti dakes at tao, ket matnag kayo manipod karagiti natalged a lugaryo. Dumoras kayo, iti parabor ken panakaammoyo ken ni Hesukristo, nga apo ken mangisalakan kada tayo. Itanok ken idaydayaw tayo ni Kristo, ita agingga ita agnanayon. Amen.